ចាអញ្ចឹងជាបឋមនេះខ្ញុំក៏សូមអនុញ្ញាតគ្រប់នឹងជម្រាបសួរសាជាថ្មីម្ដងទៀតចំពោះអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីនាងកញ្ញាលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលមានវត្តមាននៅក្នុងសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលនៅថ្ងៃនេះចាហើយថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី3និងហើយក៏ជាថ្ងៃចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលដែលស្ដីអំពីចាការឆ្វេងយល់ពីការផាត់ចេញពីសង្គមនៅក្នុងបរិបទកម្ពុជានិងផែនការអប់រំបរិយាបន្នចាហើយdeadline សម្រាប់ព្រឹកនេះផងដែរយើងក៏មានវាគ្មិនកិត្តិយសដដែលគឺលោកស្រីបណ្ឌិតបាបារ៉ាដេវីនីដែលគាត់នឹងចូលរួមនៅក្នុងការផ្ដល់នូវបទបង្ហាញក៏ដូចជាកិច្ចពិភាក្សាតាក់ទងទៅនឹងប្រធានបទពីខាងដើមផងដែរហើយក៏ដូចជាបានពិភាក្សាការរយៈពេល2ថ្ងៃកន្លងទៅហើយចាហើយដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរនាងខ្ញុំនឹងសូមអនុញ្ញាតគ្រប់អញ្ជើញលោកស្រីបណ្ឌិតតែម្ដងដើម្បីចាប់ផ្ដើមនៅបទបង្ហាញក៏ដូចជាកិច្ចពិភាក្សាសម្រាប់ព្រឹកនេះចា so this morning I would like to invite Dr. Barbara Devini to start the presentation and also discussion and Ms. Tang Liang will be your translator in this morning. So please. Good morning, everyone, and thank you, Linda, for the introduction. And thank you, Lang, too, for being my translator today. I'll just get my screen up. Okay, this morning we are going to look at the barriers to inclusive education, and as this is the third and final session day of our workshop, we will have some concluding thoughts at the end. Thank you. នៅក្នុងថ្ងៃនេះវគ្គសិក្សាថ្ងៃនេះគឺជាវគ្គសិក្សាបញ្ចប់ហើយពួកយើងនឹងសិក្សាអំពីការទទួលស្គាល់នៅឧបសគ្គរារាំងចំពោះប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្នក៏ដូចជាការគិតជាសេចក្តីបញ្ចប់ផងដែរ So before we go into today's session, we have some comments from the chat box from yesterday that we can look at. ចាមុននឹងចាប់ផ្ដើមយើងអាចមើលពី comment នៅ slide ទៅហើយហ្នឹងអត់ទេមិញនៅអ្នកស្រីនឹងសួរវត្តមានឡាននេះឥឡូវនិយាយចាមុននឹងចាប់ផ្ដើមយើងអាចមើលនៅ comment ដែលនៅក្នុងដែលមាននៅក្នុងប្រអប់សារកាលពីម្សិលមិញ So we had the question yesterday, why must inclusive education be planned for? And we have a couple of answers here. If it's not planned for, then children lose the opportunity to gain knowledge. តែយើងមានសំណួរមួយលើកឡើងថាហេតុអ្វីបានជាយើងត្រូវធ្វើផែនការចំពោះប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្នហើយយើងមានចម្លើយដែលឆ្លើយតបថាបើសិនជាយើងមិនបានធ្វើផែនការទេកុមារនឹងបាត់បង់ឱកាសក្នុងការទទួលបានចំណេះដឹង And another reply was for the same question, without a plan, social exclusion still happens. Some children, especially vulnerable children, still do not have access to education and opportunities to participate in social development. ហើយក៏មានចម្លើយផ្សេងមួយទៀតដែរថាបើសិនជាយើងមិនបានធ្វើផែនការទេការផាត់ចេញពីសង្គមនៅតែមានដដែលហើយកុមារក៏មិនជាពិសេសនោះគឺកុមារដែលងាយរងគ្រោះគាត់មិនបានទទួលគាត់មិនអាចទទួលបាននៅប្រព័ន្ធអប់រំក៏ដូចជាឱកាសដើម្បីចូលរួមនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍសង្គមផងដែរ And the question number 2 that we looked at, what will happen if planning does not include issues on social exclusion? We had the comment that vulnerable children will lose access to education. Local issues are the responsibility of parents, communities, and society.
and subnational plans cannot achieve goals if the planning does not include these issues. ចាចំពោះសំណួរចំពោះចម្លើយឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរថាតើមានអ្វីកើតឡើងប្រសិនបើយើងមិនបានបញ្ចូលបញ្ហាការផាត់ចេញពីសង្គមនៅក្នុងផែនការរបស់យើងចម្លើយមាននោះគឺកុមារដែលគាត់ងាយនឹងរងគ្រោះគាត់អាចនឹងបាត់បង់ឱកាសក្នុងការសិក្សាហើយបញ្ហាមូលដ្ឋានមួយចំនួនដូចជាបញ្ហានោះគឺមកពីទំនួលខុសត្រូវរបស់ឪពុកម្ដាយក៏ដូចជារបស់សហគមន៍និងសង្គមផងដែរហើយមួយវិញទៀតពួកយើងមិនអាចទទួលបាននៅការជោគជ័យទាក់ទងទៅនឹងផែនការរបស់រដ្ឋាភិបាលចា៎ Okay, it's just we discussed how important it was for social exclusion issues to be included on AOPs and ESPs. Sorry, doctor, can you say again? It is so important that we get these social exclusion issues into the planning on AOPs and ESPs. ចាវាមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់យើងត្រូវតែបញ្ចូលបញ្ហាការផាត់ចេញពីសង្គមនៅក្នុងthe AOPs and the annual plans. They must be on the planning. Yeah, នៅក្នុងផែនការប្រចាំឆ្នាំក៏ដូចជាផែនការយុទ្ធសាស្ត្ររបស់យើង I'm sorry, I worked in the planning office, so I know the AOPs, the ESPs, but this is for the Department of Policy, and you don't know all the names. So, Linda, you don't need to translate that. Sorry, Linda. Lang, you don't need to translate that. Right, moving on. We also looked at the continuum yesterday. This was really interesting because we had the continuum from 0, where many children are socially excluded from school. ចានេះគឺជាផែនទីរបស់យើងហើយយើងមានចាប់ពីចំណុច0ដែលកុមារដែលគាត់ដូចកុមារដូចជាកុមារជនជាតិដើមភាគតិចហើយក៏ដូចជាកុមារពិការក៏ដូចជាសិស្សនិស្សិតស្រីដែលគាត់ត្រូវបានសង្គមផាត់ចេញនៅក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំ Then at number 10 we have the perfect world where all children are in school. ចានៅក្នុងកម្រិត10វិញគឺមិនមានកុមារណាមួយដែលត្រូវបានគេផាត់ចេញពីប្រព័ន្ធអប់រំឡើយ And the question was asked at the moment, where is Cambodia on the continuum? ចឹងសំណួរបន្ទាប់គឺតើកម្ពុជានៅក្នុងចំណុចណា So we had the gentleman who very optimistically decided that Cambodia at the moment was between 7 and 8 on the continuum. ហើយយើងមានមតិពីអ្នកចូលរួមដែលគាត់គិតថាកម្ពុជានៅក្នុងកម្រិតលេខ7ឬក៏លេខ8 I think that was Dr. Setseng from the teacher training college in Phnom Penh. គាត់ថានេះគឺជាមតិរបស់លោកសុកសែនសូមទោសខ្ញុំស្ដាប់អត់ស្ដាប់ដែលគាត់មកពីវិទ្យាស្ថានបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូ And then we had other people who believed that Cambodia was a little bit further down around number 5. ហើយគាត់មានមតិមួយទៀតគាត់គិតថាកម្ពុជាស្ថិតនៅលេខ5
and we never got any other numbers. So I thought we would look at that. We have number 5, number 7, and number 8, and people can think themselves where they would put Cambodia at the moment. ចាឥឡូវយើងមានមតិនៅថាកម្ពុជាស្ថិតនៅចំណុចលេខ5និងលេខ7និងលេខ8ហើយយើងគិតនៅក្នុងចិត្តទៅថាតើកម្ពុជាគាត់ស្ថិតនៅក្នុងចំណុចលេខណា And then the question was asked, where should Cambodia be in 9 years when we reach education in 2030, when we excuse me, when Cambodia should have achieved SDG 4. ចាគាត់ឲ្យសំណួរយើងគិតមួយទៀតដែរថាតើកម្ពុជាគួរស្ថិតនៅក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំរបស់កម្ពុជាគួរស្ថិតនៅក្នុងចំណុចមួយណានៅក្នុងរយៈពេល9ឆ្នាំទៀតគឺនៅក្នុងឆ្នាំ2030នោះឯង And I was thinking about this last night, so I am thinking that maybe in 9 years Cambodia maybe can be at number 9. គាត់ចំពោះការគិតរបស់គាត់វិញគាត់គិតថាកម្ពុជានឹងស្ថិតនៅចំណុចលេខ9នៅក្នុងរយៈពេល9ឆ្នាំទៀត I didn't put it at number 10 because no country has a perfect system where every single child is included. It is a hope, but even countries like Finland, Singapore, these countries that are doing very well in education still cannot achieve perfection. ចាគាត់មិនបានរំពឹងថាយើងនឹងទទួលបានលេខ10ទេពីព្រោះมันមានប្រទេសមួយណាដែលគាត់អាចធ្វើបានរហូតដល់កម្រិត10ពីព្រោះมันអាចមានកុមារណាមួយអាចនឹងមិនអាចនឹងត្រូវបានគេផាត់ចេញពីសង្គមឬមួយក៏ពីប្រព័ន្ធអប់រំឡើយទោះបីជាក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំរបស់ប្រទេសហ្វាំងឡុងនិងប្រទេសសិង្ហបុរីក៏ដោយ But if Cambodia can reach 0.9 on the continuum in 9 years, I think it will be pretty amazing. ចាគាត់គិតថាប្រសិនបើកម្ពុជាគាត់អាចទទួលបានប្រព័ន្ធអប់រំមួយដែលនៅក្នុងចំណុចលេខ9គាត់គិតថាវាគឺជារឿងដែលពិសេសមែនទែន Okay, just by the way, please use the chat box. Put comments in the chat box in Khmer. At the break, I will go into the chat box and I will read all your comments. I can translate very quickly on Google Translate, so please feel free to use the chat box throughout this session. ចានៅគាត់ថានៅក្នុងវគ្គសិក្សានេះពួកយើងអាចផ្ញើមតិចូលនៅក្នុងប្រអប់សារហើយគាត់នឹងធ្វើការបកប្រែតាមរយៈ Google ហើយគាត់នឹងមើលនៅពេលដែលយើងសម្រាប់ Okay, we also talked about not just those living in poverty who are excluded from the education system, but also those with special needs. គាត់ថាយើងបានពិភាក្សាអំពីមិនត្រឹមតែតកតងទៅនឹងបុគ្គលដែលគាត់ត្រូវបានគេផាត់ចេញនោះទេប៉ុន្តែតកតងទៅនឹងបុគ្គលដែលគាត់ត្រូវការគាត់មានតម្រូវការពិសេស And we talked about the most common special needs that you would find in a normal classroom. ហើយយើងបានពិភាក្សាតកតងទៅនឹងតម្រូវការពិសេសរបស់កុមារដែលជាលក្ខណៈដែលមានលក្ខណៈទូទៅនៅក្នុងដែលយើងអាចជួបនៅក្នុងថ្នាក់រៀន And these special needs are ones that all teachers need to be able to deal with because they appear regularly in all classrooms. ហើយលក្ខណៈបុគ្គលរបស់តម្រូវការពិសេសបែបនេះគឺគ្រូបង្រៀនម្នាក់ៗគាត់ត្រូវតែប្រឈមជាមួយដោយសារតែ
មាននៅក្នុងថ្នាក់រៀនមួយគឺមានសិស្សដែលគាត់មានតម្រូវការពិសេសបែបនេះជាច្រើន So I thought it would be interesting to look at one of my classes from many years ago, and we can look at the different conditions of each child. I have to say they are not all here. There are about 6 children missing. I had 25 children in my class in Vietnam, and this was in 2005. គាត់ថានេះគឺជារូបភាពរបស់កូនសិស្សរបស់គាត់ហើយយើងអាចមើលឃើញភាពខុសគ្នាភាពចម្រុះរបស់ពួកគាត់ហើយគាត់ថានៅក្នុងនេះមិនមែនมันមានកូនសិស្សគាត់ទាំងអស់ទេគឺបាត់6នាក់ទាំងអស់គាត់មាន25នាក់ហើយគាត់ពេលនោះគាត់បង្រៀននៅប្រទេសវៀតណាមកាលពីឆ្នាំ2005 This was a private school. This was not a government school in Vietnam. I worked in the international private sector. ចានេះគឺជាសាលារៀននេះគឺជាសាលារៀនឯកជនមិនមែនសាលារដ្ឋទេ So I had many second language learners. These children did not come to school speaking good English. So one of my major objectives was to make sure these children understood my lessons because I could not guarantee their full understanding of English. So more than half the class were not fluent English speakers. គាត់ថានៅក្នុងចំណោមសិស្សទាំងនេះជាងពាក់កណ្ដាលគឺគាត់មិនសូវប្រកែនិយាយអង់គ្លេសហើយគោលដៅរបស់ដុកទ័របាបារ៉ាគឺគាត់ត្រូវតែធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យសិស្សទាំងនេះយល់ពីមេរៀនដែលគាត់បង្រៀនចា៎ So that was the main issue within the class. But we also had the child you cannot see could not sit still. He had ADHD. I think that was Alan. And you can see, you know, everyone else is looking at me. He couldn't focus, so we can't see his face. But that is Alan who had ADHD. ចាអើយក្នុងចំណោមនោះមានសិស្សគាត់ម្នាក់ឈ្មោះ Alan គាត់មានបញ្ហាគាត់មានតម្រូវការពិសេសគឺគាត់មិនអាចផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើការសិក្សាបានល្អដូចសិស្សដទៃទៀតប៉ុន្តែយើងអាចមើលឃើញមុខគាត់ឯព្រោះបាំងបែបនេះ And there also we have Cecile who had a Vietnamese mother and a Dutch father. It's very unusual to see ADHD in girls, but she had quite a severe case. She would shout out in class. She couldn't sit still either. She was always up and out of her desk, but she was very intelligent. ចាតទៅមកទៀតយើងមានSocial គាត់ក៏មានបញ្ហាទៅលើការផ្ដោតអារម្មណ៍នៅលើការសិក្សាដែរហើយគាត់តែងតែសេកឡូឡាមានកាយវិការមិនសមរម្យនៅក្នុងថ្នាក់រៀនអញ្ចឹងណាហើយប៉ុន្តែដុកទ័របាបារ៉ាគាត់ថាកូនសិស្សម្នាក់នេះគឺគាត់មានភាពវៃឆ្លាត And then we have the behavioral issues from Marcus. Vietnamese mother, English father, not very well parented. He liked hurting other children. He was difficult to deal with, but again, part of the class. ហើយយើងមានសិស្សម្នាក់ទៀតនោះគឺគាត់មានបញ្ហាទាក់ទងនឹងអាកប្បកិរិយារបស់គាត់ដែរហើយគាត់គឺជាប៉ារបស់គាត់គឺជនជាតិអង់គ្លេសហើយម៉ាក់គាត់គឺជាជនជាតិវៀតណាម And there's Peter who had learning difficulties. Again, German father, Vietnamese mother, very sweet boy. But again, he found learning difficult, but he was very easy to work with in the classroom. សម្រាប់Peter វិញគាត់មានបញ្ហាក្នុងការសិក្សាបញ្ហាក្នុងការរៀនដោយគាត់រៀនមិនសូវបានលឿនឬមួយក៏បាន
ចាដូចគេអញ្ចឹងហើយគាត់មានប៉ាជាជនជាតិអាល្លឺម៉ង់និងម៉ាក់ជាជនជាតិអាល្លឺម៉ង់និងប៉ាជាជនជាតិវៀតណាមប៉ុន្តែគាត់អាចធ្វើការជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិផ្សេងទៀតបានយ៉ាងស្រួល The year before, I had taught a class where I also had dyslexic children, and the year after, I was in Vietnam for 3 years. I also had a dyslexic child, among other issues. But these are typical in most classes. Dr. Bara, can you repeat the first 2 sentences? Yes, I'm just saying that while I was there in other classes, I also had dyslexic children. And in fact, I had an autistic child the following year as well. So I'm just saying these are typical expectations for a teacher that you will get these issues in your class. គាត់គិតថាបញ្ហាដែលថាជួបកុមារឬមួយក៏សិស្សដែលគាត់មានតម្រូវការពិសេសនោះគឺជាចឹងឯងគឺជាកត្តាដែលយើងអាចឃើញជាញឹកញាប់ដោយសារតែគាត់មានកូនសិស្សបែបនេះនៅក្នុងថ្នាក់ដំបូងរបស់គាត់ហើយក៏គាត់មានកូនសិស្សបែបនេះនៅក្នុងថ្នាក់ឆ្នាំសិក្សារបស់គាត់បន្ទាប់នោះដែរ Okay, so that was yesterday's work. These are the issues we were discussing yesterday. We can now move on to what we're looking at today, and that is barriers to inclusive education. ចាទាំងនេះគឺជាអ្វីដែលយើងបានពិភាក្សាគ្នារួចហើយកាលពីម្សិលមិញហើយឥឡូវយើងអាចមើលទៅលើឧបសគ្គរារាំងនៃការអប់រំនៃការអប់រំបរិយាបន្ន So we have the barriers at school level. These are the issues that prompt school dropout, school repetition, non-completion. ចា Go ahead. ចាយើងមានឧបសគ្គរារាំងនៅក្នុងកម្រិតសាលារៀនហើយនោះវាមានដូចជាការបបងការសិក្សាចោលការអវត្តមានជាដើម As we discussed yesterday, we have negative attitudes to difference based on societal norms and beliefs. To be different is seen as not good. ដោយអ្វីដែលយើងបានពិភាក្សាកាលពីម្សិលមិញយើងមានផ្នត់គំនិតអវិជ្ជមានទៅលើភាពខុសគ្នាដោយសារតែជំនឿនិងបទដ្ឋាននៅក្នុងសង្គម Okay, so any child that is different or is seen as different does not thrive at school. កុមារដែលគាត់មានភាពខុសគេឬមួយក៏គាត់មានភាពចម្រុះនោះពួកគាត់មិនត្រូវបានគេឲ្យតម្លៃ And if you are different, you get called names and you are bullied. Again, this is not easy for children and it encourages them to drop out. ចាបើសិនបើដោយសារតែយើងមានលក្ខណៈខុសគេកុមារសំទោសដោយសារតែកុមារទាំងនោះមានលក្ខណៈខុសគេហើយពួកគាត់តែងតែត្រូវបានគេមាក់ងាយធ្វើបាបហៅឈ្មោះដោយពីសំណាក់សិស្សនិងគ្រូដទៃទៀតហើយចំពោះកុមារគឺនេះគឺជារឿងពិបាក And this word came up yesterday as well, ignorance. Ignorance of the needs of children with disabilities and ignorance of what it means. For example, you cannot catch HIV by sitting next to someone with HIV. ចាមួយទៀតនោះគឺការមិនយល់ដឹងអំពីតម្រូវការរបស់កុមារដែលគាត់មានពិការភាពឧទាហរណ៍គាត់ថាការមិនយល់ដឹងនេះគឺដូចជាយើងមិនដឹងថាយើងមិនអាចឆ្លងជំងឺអេដពីកុមារដែលគាត់មានផ្ទុកមេរោគអេដឡើយ And parents too, they are uninformed or uneducated and they are ashamed of a child who is different
They might be disabled, they might be gay, they might have learning difficulties, but they are ashamed of their child because their child is different. ចាមួយបញ្ហាមួយទៀតនោះគឺដោយសារតែឪពុកម្ដាយគាត់មិនសូវមានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់ហើយគាត់ខ្មាស់គេដោយមានកូនគាត់គឺជាជនពិការឬមួយក៏ជាបុគ្គលដែលស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាឬមួយក៏មានបញ្ហាក្នុងការសិក្សាជាដើម And in this respect, they don't enroll their children in school because they're ashamed or they think the school cannot deal with their child because their child is different. ចាហើយឪពុកម្ដាយបែបនេះគាត់តែងតែមិនយកកូនទៅសាលារៀនទេដោយសារតែគាត់ខ្មាស់គេហើយគាត់គិតថាសាលារៀនមិនសាលារៀនមិនអាចបង្រៀនកូនគាត់បានដោយសារតែកូនគាត់មានលក្ខណៈបុគ្គលិកខុសគេ And poorly trained teachers, I think this is not a surprise to those involved in teacher training, that there have been many, or there are many poorly trained teachers, particularly in the remote and rural areas. ចាមួយវិញទៀតនោះគឺដោយសារតែគ្រូមិនបានទទួលបានការបណ្ដុះបណ្ដាលពេញលេញឬមួយក៏គាត់មិនសូវមានគរុកោសល្យខ្ពស់ហើយគាត់គិតថានេះគឺជាអ្វីដែលគ្រូបង្រៀនទាំងអស់គាត់យល់ហើយជាពិសេសនោះគឺគ្រូដែលគាត់នៅក្នុងតំបន់ដាច់ស្រយាលដូចជាជនបទជាដើម And lessons are not planned. I know in many schools teaching is done by the book, which means this week we're looking at page 15, next week we'll look at page 16, so I don't need to plan any of my lessons. ចាមួយវិញទៀតនោះគឺមេរៀនគឺមិនបានត្រង់ទុកមុនទេគឺការបង្រៀនតាមរយៈសៀវភៅតែប៉ុណ្ណោះមានន័យថានៅថ្ងៃនេះយើងមើលនៅយើងឲ្យសិស្សគាត់រៀនតាមទំព័រលេខ15ហើយស្អែកឡើងគាត់រៀនតាមទំព័រលេខ16គឺមិនមានការត្រង់ទុកមុនអ្វីទេ And again, this came up many times yesterday. Student diversity is seen as a negative rather than a positive factor. ចាម្ដងទៀតគឺសិស្សដែលគាត់មានភាពចម្រុះនោះគឺគេតែងតែមើលឃើញថាជាកត្តាអវិជ្ជមានច្រើនជាងកត្តាវិជ្ជមាន If you have any comments about that, please write them in the chat box. ប្រសិនបើអ្នកមានមតិអ្វីអាចសរសេរនៅក្នុងប្រអប់សារបានចា៎ So that's the school level. These are the factors that directly affect children in schools every day. ចា៎នេះគឺជាឧបសគ្គរារាំងក្នុងកម្រិតសាលារៀនហើយវាជាឧបសគ្គមួយដែលរារាំងសិស្សក្នុងការទទួលបានប្រព័ន្ធអប់រំដែលមានគុណភាពនិងស្មើគ្នា These are the barriers at government level. And whilst these are not the factors that affect children directly, they do affect children indirectly. ចានៅក្នុងបន្ទាប់នេះគឺជាឧបសគ្គដែលនៅក្នុងកម្រិតរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងកម្រិតក្រសួងហើយវាប៉ះពាល់ទៅលើការសិក្សារបស់សិស្សតាមរយៈប្រយោល The curriculum is totally teacher-centered, and textbooks are produced to support a teacher-centered curriculum, so the textbooks used are teacher-centered. ចាមួយក្នុងឧបសគ្គមួយក្នុងចំណោមនោះគឺកម្មវិធីសិក្សាដែលផ្ដោតសំខាន់ទៅលើគ្រូជាជាងសិស្សនោះគឺហើយសៀវភៅនោះក៏គាត់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើគ្រូដែរមិនមែនជាសិស្សទេ And we all know, again, this is no surprise, very poor school infrastructure with
regards to access for those who have physical disabilities, and always the toilets. ចាមួយនោះគឺមួយវិញទៀតគឺកត្តាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធរបស់សាលាមិនបានល្អគ្រប់គ្រាន់ដូចជាមិនមានបង្គន់អនាម័យជាដើមហើយវាពិបាកសម្រាប់សិស្សដែលគាត់មានអវយវៈមិនគ្រប់គ្រាន់ And the country does not hold accurate statistics on the number of children with disabilities, special needs, or at risk. These statistics are not kept and updated regularly. So the government does not know how many children are disabled in its schools. ចាហើយយើងមិនមានតួលេខច្បាស់លាស់ដែលបញ្ជាក់ពីចំនួនសិស្សដែលគាត់មានពិការភាពដែលគាត់មានតម្រូវការពិសេសឬមួយក៏គាត់ស្ថិតនៅក្នុងបញ្ហាប្រឈមណាមួយទេហើយរដ្ឋាភិបាលក៏គាត់មិនដឹងថាតើក្នុងថ្នាក់រៀនមួយនោះគាត់មានកុមារដែលមានបញ្ហាទាំងនេះប្រមាណអ្នកដែរ And as we are, the reason we're holding this workshop, there is no universal understanding of these terms, disabled, special educational needs, or inclusive education. People are not sure what it means. And again, social exclusion, which I haven't written here, but there is no universal understanding of these terms across Cambodia. ចាមិនមានការយល់ដឹងជាលក្ខណៈរួមជាលក្ខណៈសកលណាមួយដែលបញ្ជាក់ពីពាក្យថាពិការភាពពាក្យថាតម្រូវការអប់រំពិសេសហើយនឹងការអប់រំបរិយាបន្នក៏ដូចជាការផាត់ចេញពីសង្គមជាដើម And there's no in-depth training. I have researched what goes on in some teacher training centres, and they say there are courses on special needs, inclusive education, but they are not in-depth. So teachers being trained do not have a really strong understanding of these terms. ចាបញ្ហាមួយទៀតនោះគឺការបណ្ដុះបណ្ដាលរបស់គ្រូមិនមានភាពស៊ីជម្រៅទាក់ទងទៅនឹងការផាត់ចេញពីសង្គមក៏ដូចជាការអប់រំបរិយាបន្ននៅក្នុងវិទ្យាស្ថានបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូ Please forgive me too. I know there are a number of people in the workshop who are working in teacher training colleges and teacher training centres. So please forgive me if you are doing in-depth training on social exclusion or inclusive education, but the research and the situational analyses I have been reading say that it is a short 5-day course and it is not in-depth. So let me apologise now if that is not the case in your teacher trainer centre. គាត់ថាគាត់ដឹងថាអ្នកចូលរួមជាច្រើនដែលគាត់មកពីវិទ្យាស្ថានបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូហើយគាត់សុំទោសប្រសិនបើអ្នកប្រសិនបើលោកគ្រូអ្នកគ្រូបានទទួលបានការបណ្ដុះបណ្ដាលឲ្យស៊ីជម្រៅទាក់ទងនឹងបញ្ហានេះប៉ុន្តែគាត់ធ្លាប់ឃើញថាមានការបណ្ដុះបណ្ដាលខ្លះមានរយៈពេលតែ5ថ្ងៃហើយគាត់គិតថា5ថ្ងៃគឺវាមិនមែនមានលក្ខណៈស៊ីជម្រៅទេ And last but not least, inadequate funding from the government. បញ្ហាមួយទៀតនោះគឺយើងខ្វះខាតថវិកាដែលបានមកពីរដ្ឋាភិបាល So we have looked at the barriers to inclusive education at school level and at government level, and you can see these are just the ones that fit on a slide. There are numerous other minor barriers that children experience both at school level and government level, but I have just picked out the more obvious ones and the more common ones.
ហើយទាំងនេះគឺជាឧបសគ្គដែលរារាំងប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្ននៅក្នុងកម្រិតសាលារៀននិងកម្រិតរដ្ឋាភិបាលហើយគាត់និយាយថាវាមិនមែនមានតែប៉ុណ្្នឹងទេវានៅមានច្រើនទៀតប៉ុន្តែគាត់លើកយកអ្វីដែលយើងឧស្សាហ៍ឃើញជាញឹកញាប់ So my big question then is what do we do? How do we get rid of the barriers? How do we remove the barriers so that children can stay in education, do not feel excluded, do not drop out? What can we do? What are the solutions? ចាគាត់ថាយើងនឹងមើលទៅលើដំណោះស្រាយថាតើយើងធ្វើរបៀបម៉េចដើម្បីបំបត្តិឬមួយក៏កាត់បន្ថយឧបសគ្គទាំងនេះដើម្បីឆ្ពោះទៅរកប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្នតែយើងមានដំណោះស្រាយអ្វីខ្លះ So again, I gave this a good think and I don't think that the solutions are that difficult. ចាគាត់គិតថាដំណោះស្រាយគឺវាមិនសូវពិបាកទេ So overcoming them. Negative attitudes. We talked about this on day 1 and day 2. There was a discussion about whether it's cultural. So I put societal rather than cultural. And the other barrier was mindset. So these are the two areas that we have to work on. So go ahead, please. ចាដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហានៅក្នុងកម្រិតសាលារៀននោះគឺយើងត្រូវមើលទៅលើបញ្ហាសិនអញ្ចឹងបញ្ហាទី1ដែលយើងធ្លាប់បានពិភាក្សាគ្នានៅថ្ងៃទី1និងថ្ងៃទី2នោះគឺបញ្ហាតាក់ទងទៅនឹងផ្នត់គំនិតអវិជ្ជមានដែលមាននៅក្នុងជំនឿនិងបទដ្ឋានសង្គមរបស់យើង So it is changing the mindset through quality teacher education and quality training. ចាដំណោះស្រាយនោះគឺយើងត្រូវបដូរផ្នត់គំនិតរបស់គ្រូផ្នត់គំនិតរបស់របស់គ្រូនិងសិស្សតាមរយៈការអប់រំគ្រូនិងការបណ្ដុះបណ្ដាលឲ្យមានគុណភាព Now, I've said it's not difficult. Obviously, it isn't easy to change mindset. So when I say not difficult, I mean the solutions are not costly and highly complex. They are just, we have to change mindsets, but maybe that is complex. ចាគាត់និយាយថាមិញហ្នឹងគាត់ថាដំណោះស្រាយហ្នឹងគឺអត់ពិបាកទេប៉ុន្តែក៏ជាការពិតណាស់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតរបស់មនុស្សនោះគឺវាមិនមែនជាភាពងាយស្រួលទេហើយប៉ុន្តែគាត់ដែលគាត់និយាយថាមិនពិបាកនោះគឺដោយសារតែវាមិនតម្រូវឲ្យយើងចំណាយថវិកាច្រើននោះទេឬមួយក៏ចំណាយពេលចំណាយពេលឬមួយក៏កម្លាំងច្រើនណាស់នោះទេ So bullying and name calling by students and teachers, this for me is easy. ចាមួយវិញបញ្ហាមួយទៀតនោះគឺដំណោះស្រាយទៅលើបញ្ហាការមាក់ងាយធ្វើបាបពីសំណាក់គ្រូនិងសិស្ស As you know, I have been teaching in schools for 38 years and never have I come across teachers who will bully and call students names because they're different. This would not be acceptable in any school I have ever taught in any country.
គាត់ថានៅក្នុងបទពិសោធន៍បង្រៀនរបស់គាត់រយៈពេល38ឆ្នាំគាត់មិនដែលជួបគ្រូណាម្នាក់ដែលគាត់មាក់ងាយឬមួយក៏ហៅឈ្មោះសិស្សណាម្នាក់ដោយសារតែសិស្សនោះគាត់មានភាពខុសគេនោះឡើយហើយគាត់គិតថាទង្វើបែបនេះគឺមិនអាចទទួលយកបានទេ It would not be accepted if I were to be found calling children names or allowing my students to call other children names. I would lose my job. គាត់ថាវាមិនអាចទទួលយកបានប្រសិនបើនៅក្នុងការអនុញ្ញាតឲ្យសិស្សឬមួយក៏នរណាម្នាក់មើងងាយឬមួយក៏ហៅឈ្មោះមិត្តភ័ក្តិមិត្តរួមថ្នាក់របស់គេហើយជាគ្រូផ្ទាល់ហ្នឹងក៏កាន់តែមិនអាចធ្វើទង្វើបែបនេះដែរប្រសិនតែបើគាត់ធ្វើបែបនេះគឺគាត់បាត់ការងារធ្វើហើយ As a teacher, you are the moral guide for your students. I strongly believe this. So you have to lead by example and show children the correct behaviors. គាត់ថាជាគ្រូបង្រៀនម្នាក់យើងត្រូវតែជាគំរូរបស់សិស្សហើយឲ្យជាគំរូល្អៗសម្រាប់គាត់ធ្វើតាម So I believe there are teacher standards here, but you must look at the ethical training in the training colleges and make sure that the ethical approach to teaching is enforced in schools. ចាដំណោះស្រាយនោះគឺយើងគួរតែពង្រឹងស្តង់ដារការគិតរបស់យើងទៅដូចជា What word are you stuck on? Ethics? Yeah. Moral. You have to be enforce moral behavior in teachers in schools. Okay, is that easier? Yes. យើងគួរតែពង្រឹងI cannot find the word. Oh, don't worry. Maybe there's someone listening who knows the word ethics. Is Ratanak with us today? He will know. So Paul will know. Oh, ចាយើងគួរតែពង្រឹងក្រមសីលធម៌របស់គ្រូក៏ដូចជាផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតរបស់ពួកគាត់ Okay. Stand by, so Paul, we might need you again for certain words. Right. Ignorance of the need of children with disabilities. This, again, is changing mindsets and teacher education and quality training. ចាចំពោះបញ្ហាដែលមិនយល់បញ្ហាមិនយល់ដឹងអំពីតម្រូវការរបស់សិស្សដែលគាត់មានលក្ខណៈមានពិការភាពនោះគឺយើងគួរតែផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតតាមរយៈការអប់រំក្រមសីលធម៌របស់គ្រូក៏ដូចជាការបណ្ដុះបណ្ដាលដែលមានគុណភាព Poorly trained teachers, employ trained teachers. Doesn't it look easy? ចាចំណែកឯបញ្ហាដែលថាយើងកង្វះគ្រូដែលគាត់មានដែលគាត់ទទួលបានការបណ្ដុះបណ្ដាលបានគ្រប់គ្រាន់នោះគឺយើងគួរតែរើសយកគ្រូដែលគាត់មានគរុកោសល្យច្បាស់លាស់ Uninformed parents who are ashamed of their different child. We spoke about this yesterday when we did the case study from Kompong Tom. ចាចំណែកឯបញ្ហាដែលថាឪពុកម្ដាយគាត់មិនមានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់ហើយគាត់មានអារម្មណ៍ថាខ្មាស់គេចំពោះដែលនៅលើចំពោះថាកុមារកូនរបស់គាត់ហ្នឹងគឺមានភាពខុសគេហើយគាត់ដុកទ័របាបារ៉ាគាត់ថាយើងបាន
ពិភាក្សាគ្នារួចហើយនៅក្នុងករណីសិក្សាក្នុងខេត្តកំពង់ធំ If you remember, they did research on school attendance, and the planned activity for their AOP was talk to parents, educate parents about their children attending school. So this has already been solved in a small way in one province in a few schools. It can be done. ចាគាត់ថាបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូគាត់នៅចាំបាននោះគឺនៅក្នុងករណីសិក្សានោះយើងបានដោះស្រាយបញ្ហានេះដោះស្រាយបញ្ហានេះរួចហើយនៅក្នុងតំបន់មួយនោះហើយដោយតាមរយៈយើងពន្យល់ឪពុកម្ដាយហើយយើងឲ្យគាត់យល់ដឹងអំពីផែនការប្រតិបត្តិប្រចាំឆ្នាំជាដើម And student diversity is seen as a negative factor. We are back to change the mindset through teacher education and quality training. ចាចំណែកឯបញ្ហាដែលតកតងនឹងសិស្សដែលគាត់មានភាពចម្រុះហើយត្រូវបានគេមើលឃើញថាជាកត្តាអវិជ្ជមាននោះយើងអាចដោះស្រាយវាតាមរយៈការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតរបស់ពួកគាត់តាមរយៈការអប់រំក្រមសីលធម៌របស់គ្រូនិងការបណ្ដុះបណ្ដាល So if we look at the solutions, and they are simplified solutions, we can see that most of this is to do with teacher training. ចាប្រសិនបើយើងមើលតែដំណោះស្រាយមួយខាងយើងមើលទៅវាមានភាពលក្ខណៈងាយស្រួលដោយសារតែវាច្រើនតែតកតងទៅនឹងការបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូ So all of those participants in this workshop who work in teacher training colleges and institutions, it's your job. ចាគាត់ថាអ្នកចូលរួមដែលនៅទីនេះហើយដែលគាត់មកពីវិទ្យាស្ថានបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូនោះនេះគឺជាការងារដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូគួរធ្វើ No pressure. Right, changing mindsets, we can see there's a lot on changing mindsets, and I think we understand that. So what mindsets do we need? ចាយើងបានឃើញហើយថាយើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតជាច្រើនហើយអញ្ចឹងយើងនឹងមើលថាតើផ្នត់គំនិតអ្វីខ្លះដែលយើងគួរប្ដូរ And if you remember yesterday as well, that when we looked at the definition of inclusive education from the policy on inclusive education, it said the responsibility is everyone's in the education sector, not just the teacher trainers, not just the teachers, everyone. And this is one of the tasks that people have if they want to achieve full inclusive education. ចាបើសិនបើយើងមើលទៅលើកត្តាដែលការអប់រំបរិយាបន្ននោះគឺយើងឃើញថាបុគ្គលគ្រប់រូបមិនត្រឹមតែគ្រូឬមួយក៏សិស្សឡើយគាត់ត្រូវទទួលបានការអប់រំដែលប្រកបដោយបរិយាបន្ន So at all levels, people must accept and respect that all learners are different and they have different learning needs. ចានៅក្នុងគ្រប់កម្រិតទាំងអស់យើងគួរតែទទួលយកនិងគោរពនៅអ្វីដែលគោរពនៅភាពខុសគ្នារបស់អ្នកសិក្សាហើយនឹងតម្រូវការខុសៗគ្នារបស់ពួកគាត់ក្នុងការសិក្សាផងដែរ At all levels, people must enable the education structures and the learning methodologies to meet the needs of all learners. ចានៅក្នុងគ្រប់កម្រិតយើងគួរតែមានប្រព័ន្ធអប់រំដែល
ប្រព័ន្ធអប់រំមួយនិងវិធីសាស្ត្ររៀនដើម្បីបំពេញតម្រូវការសម្រាប់អ្នកសិក្សាទាំងអស់ផងដែរ The structures being the school infrastructure make it friendly towards children who have physical disabilities, or for girls. Again, we are in the 21st century, and it is difficult to believe that there are schools without good toilets for girls. ចាចំពោះបញ្ហាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធរបស់សាលាវិញគឺយើងគួរតែមានបង្គន់ហើយគាត់ថាប្រសិនបើយើងមិនមានបង្គន់ទេវាពិបាកសម្រាប់សិស្សជាពិសេសនោះគឺសិស្សស្រីក្នុងការទទួលបានការអប់រំមួយដែលមានគុណភាព This maybe is the harder one, change attitudes. We have to change attitudes, teaching methodologies, curricula, and school environments to meet the needs of all the learners. ចាមួយវិញទៀតគឺយើងគួរតែផ្លាស់ប្ដូរអាកប្បកិរិយាវិធីសាស្ត្របង្រៀនកម្មវិធីសិក្សានិងបរិស្ថានជុំវិញសាលារៀនឲ្យបំពេញតាមតម្រូវការរបស់អ្នកសិក្សាគ្រប់រូប Maximize participation of all learners and minimize the barriers to learning. ចាព្យាយាមបង្កើននៅការចូលរួមរបស់អ្នកសិក្សាទាំងអស់នៅក្នុងការប្រព័ន្ធអប់រំនិងព្យាយាមកាត់បន្ថយឧបសគ្គក្នុងការសិក្សា And finally, empower learners by developing their individual strengths and enabling them to succeed. ចាមួយទៀតនោះគឺយើងគួរតែជួយឬមួយក៏ជួយជាកម្លាំងចិត្តដល់អ្នកសិក្សាទាំងអស់តាមរយៈការអភិវឌ្ឍចំណុចខ្លាំងរបស់ពួកគាត់ហើយដើម្បីឲ្យពួកគាត់ឆ្ពោះទៅរកភាពជោគជ័យ So this should be happening at all levels. ហើយទាំងនេះគួរតែកើតឡើងនៅគ្រប់កម្រិតក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំទាំងអស់ So at government level, how do we overcome these barriers? These may be not so easy because you have to deal with government and bureaucracy. ចានៅក្នុងស្ថាប័នរដ្ឋនៅក្នុងកម្រិតរដ្ឋាភិបាលវិញតើយើងគួរតែដោះស្រាយបញ្ហាទាំងនេះដោយរបៀបណាវាមិនមែនជារឿងងាយស្រួលទេពីសារតែចា This would be a very large project, but you have to develop an innovative curriculum for all levels, for primary, lower secondary, high school. You have to have innovation in your curriculum. ចាដើម្បីជៀសវាងនៅកម្មវិធីសិក្សាដែលផ្ដោតទៅលើតែគ្រូនោះយើងគួរតែងាកមកមើលងាកមកបង្កើតនៅកម្មវិធីសិក្សាមួយដែលមានភាពច្នៃប្រឌិតហើយឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការរបស់អ្នកសិក្សាគ្រប់រូប This happens in countries, it's happened in the UK, it happened in Scotland. They rewrote the school curriculum to make it more appropriate to the 21st century. It can be done if there is a will. គាត់ថាវាមិនមែនជាភាពងាយស្រួលទេប៉ុន្តែនៅក្នុងប្រទេសផ្សេងគេអាចធ្វើបានអញ្ចឹងយើងក៏អាចធ្វើបានដែរ This speaks for itself. When you're building new schools, make sure you're building good toilets. If you are developing infrastructure, make sure that there is access, easy access for children, and make sure they have washing facilities. នៅពេលដែលយើងសាងសង់សាលារៀនយើងត្រូវតែធានាថាសាលារៀនទាំងអស់នោះគាត់មានបន្ទប់ទឹកអនាម័យច្បាស់លាស់ហើយងាយស្រួលឲ្យសិស្សគាត់ប្រើប្រាស់ជាពិសេសនោះគឺយើងមានកន្លែងលាងដៃជាដើម
So we said the barrier was lack of accurate statistics. Well, as we looked at yesterday, you can easily improve your data collection through doing your social exclusion and gender analysis. You can find out root causes. You have that evidence and you share it with MS at government level and make sure that they keep up-to-date statistics on disabled children in the schools in Cambodia. ចាដើម្បីដោះស្រាយនៅបញ្ហាកង្វះខាតតួលេខទៅលើចំនួនសិស្សដែលគាត់មានពិការភាពនោះយើងគួរតែពង្រឹងការប្រមូលទិន្នន័យនិងធ្វើឲ្យការប្រមូលទិន្នន័យនោះមានគុណភាពតាមរយៈសេកាដែលយើងបានពិភាក្សារួចមកហើយយើងអាចចែករំលែកទិន្នន័យទាំងនោះទៅកាន់ស្ថាប័នរដ្ឋ There is no shared universal understanding of these terms. We're back to putting it on the curriculum for teacher training institutions. ចាចំណែកឯដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាมันមានការយល់ដឹងជារួមមួយទាក់ទងទៅនឹងពាក្យថាពិការភាពពាក្យថាតម្រូវការអប់រំពិសេសក៏ដូចជាការអប់រំបរិយាបន្ននោះយើងគួរតែធ្វើគួរតែមានការបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូដែលមានគុណភាពមួយ Or you deliver workshops like this one. We have spent 3 days talking about social exclusion and inclusive education. And hopefully all the participants who have joined this workshop will now have a good understanding that they can then share in their districts, in their provinces, in their offices, and deliver more workshops to spread the word. ចាឧទាហរណ៍យើងអាចធ្វើសិក្ខាសាលាដូចអ្វីដែលគាត់កំពុងតែធ្វើអញ្ចឹងហើយយើងអប់រំគ្រូដែលឲ្យគាត់យល់ដឹងអំពីពាក្យទាំងនេះ And there's no training on social exclusion or inclusive education, in-depth training. Again, deliver quality teacher training. ចាចំពោះបញ្ហាដែលថាយើងមិនមានការបណ្ដុះបណ្ដាលស៊ីជម្រៅទាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាការផាត់ចេញពីសង្គមឬមួយក៏ប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្ននោះនៅក្នុងវិទ្យាស្ថានបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូយើងគួរតែមានការបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូឲ្យមានគុណភាពមួយ This one is probably the most difficult. To get the government to spend more money on education, it's really important. ចាដោយសារតែយើងខ្វះខាតថវិកាពីរដ្ឋាភិបាលដូច្នេះយើងត្រូវការរដ្ឋាភិបាលគាត់បន្ថែមថវិកាដើម្បីអភិវឌ្ឍប្រព័ន្ធអប់រំប៉ុន្តែលោកស្រីគាត់គិតថាវាមិនមែនជារឿងងាយស្រួលទេ I believe Cambodia spends less than other countries on its education system as a proportion of GDP. គាត់យល់ឃើញថាកម្ពុជាគឺជាប្រទេសមួយដែលចំណាយទៅលើប្រព័ន្ធអប់រំតិចជាងគេបើសិនបើយើងមើលទៅលើ GDP របស់ពួកយើង And as a teacher, I understand how important it is to educate children and to improve development of the country. So I would spend all my money on education, help and education. ចាគាត់ថាដោយសារតែគាត់ជាគ្រូម្នាក់អញ្ចឹងគាត់សុខចិត្តចំណាយលុយដែលគាត់មានទាំងអស់នៅក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំឲ្យតែកូនសិស្សរបស់គាត់ទទួលបានការអប់រំមួយដែលមានគុណភាព Right, so these are the barriers.
We've looked at the school level and looked at government level. So the beliefs, the mindset change, and as we did look at yesterday, change must happen if we are to achieve inclusive education within 9 years. So these are key beliefs that you must hold if inclusive education is to happen. ចាទាំងនេះគឺជាអ្វីដែលយើងគួរតែមាននៅក្នុងខ្លួនដូចជាការគិតទាំងនេះគឺជាអ្វីដែលយើងមានគួរតែមានដើម្បីទទួលបាននៅការអប់រំដែលមានដែលប្រកបដោយបរិយាបន្ន So we know that education is a fundamental human right because it's in the United Nations Convention on the Rights of the Child. ចាការអប់រំគឺជាសិទ្ធិមនុស្សគឺជាមូលដ្ឋាននៃសិទ្ធិមនុស្សសម្រាប់កុមារទាំងអស់ It's also in the Cambodian constitution. ហើយនេះវាត្រូវបានគេចែងនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញរបស់កម្ពុជាផងដែរ So key belief number 1, all children have a right to education within their own community. ចាគោលគំនិតទី1នោះគឺកុមារទាំងអស់គឺគាត់មានសិទ្ធិក្នុងការទទួលបានការអប់រំនៅក្នុងTake your time. It's okay. Someone help. So Paul, are you there? Oh, there you are. Right. Okay. And it is within their community which is important. They should not have to travel a long way outside their community for their education. ចាកុមារទាំងនោះគឺគាត់មិនគួរណាគាត់ត្រូវតែធ្វើដំណើរឆ្ងាយដើម្បីទទួលបាននៅការអប់រំនោះទេគឺគាត់គួរតែទទួលវានៅក្នុងសហគមន៍របស់ពួកគាត់ Another key belief is all children can learn and any child can experience difficulties in learning at some point in their school career. ហើយផ្នែកគោលគំនិតមួយទៀតដែលយើងគួរតែមាននោះគឺកុមារទាំងអស់គាត់មានលទ្ធភាពមានសមត្ថភាពក្នុងការសិក្សាហើយគាត់អាចនឹងមានភាពពិបាកក្នុងការសិក្សាខ្លះ Child-centered teaching benefits all children. ចាការបង្រៀនបែបដែលផ្ដោតសំខាន់ទៅលើកូនសិស្សនោះគឺអាចមានសារៈប្រយោជន៍សម្រាប់កុមារទាំងអស់គ្នា We don't just do child-centered teaching to help the children who are disabled or who have learning difficulties. We do child-centered teaching because every child in the class benefits. ចាយើងយើងដាក់បញ្ចូលការបង្រៀនដែលដោតសំខាន់ទៅលើកូនសិស្សមិនមែនដោយសារតែកូនសិស្សទាំងនោះគាត់មានបញ្ហាជាក់លាក់ណាមួយទេគឺដោយសារតែសិស្សទាំងអស់នៅក្នុងថ្នាក់គាត់មានសិទ្ធិក្នុងការទទួលបាននៅប្រព័ន្ធអប់រំនិងការបង្រៀនដែលមានគុណភាព Inclusive schools provide enabling environments which fight discrimination and social exclusion. In inclusive schools, discrimination and exclusion are not acceptable. សាលាគួរតែសំដៅការអប់រំដែលមានដែលប្រកបដោយបរិយាបន្ននោះគឺអាចឲ្យ
អាចជា Okay. អូខេអាចជាបរិស្ថានមួយអាចជាបរិយាកាសមួយសម្រាប់ប្រឆាំងទៅនឹងការរើសអើងក៏ដូចជាការផាត់ចេញពីសង្គមផងដែរ Inclusive schools embrace diversity as a resource, not as a problem. It is welcome. ចាការអប់រំបរិយាបន្នគឺគួរតែទទួលយកនឹងឲ្យតម្លៃទៅលើភាពចម្រុះហើយគួរតែចាត់ទុកវាថាជាធនធានល្អជាជាងជាបញ្ហា And inclusive schools prepare learners for a society which respects and values difference. ចាការអប់រំបរិយាបន្ននោះជួយពង្រឹងសិស្សឲ្យគាត់ចេះទទួលយកភាពខុសគ្នានិងគោរពភាពខុសគ្នារបស់អ្នកដទៃនៅក្នុងសង្គម As we mentioned yesterday, if you are taught in inclusive classrooms, when you leave school, you are more open-minded when you go into society as an adult. ចាគាត់ថានៅពេលដែលយើងចេញពីសាលារៀនគឺយើងត្រូវតែចេះបើកចិត្តឲ្យទូលាយទទួលយកភាពខុសគ្នារបស់អ្នកដទៃ And inclusive schools work to identify and they overcome the barriers to participation. ចាប្រព័ន្ធអប់រំដែលប្រកបដោយបរិយាបន្ននោះគឺអាចកំណត់អត្តសញ្ញាណក៏ដូចជាដោះស្រាយនៅឧបសគ្គដើម្បីចូលរួមនៅក្នុងសង្គម So these are key beliefs for inclusive education. If you don't believe these factors, if you think they're wrong, then we will not achieve inclusive education. ចាទាំងនេះគឺជាជំនឿដែលសំខាន់ដែលយើងគួរតែមានហើយយើងគួរតែជឿជាក់ទៅលើប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្ន So here is one rationale for inclusive education. It's a public good, and it is in the best interests of societies that all children receive a quality and safe education. This is not, I'm trying to think of an easy word for Lang. This is not a contentious belief. This is not difficult to believe. Education is good and it helps all societies that all their children receive a quality and a safe education. មូលហេតុដែលយើងគួរតែមានការអប់រំបរិយាបន្ននោះគឺដោយសារតែការអប់រំគឺជាសេវាសាធារណៈមួយហើយវាគឺជាអ្វីដែលសង្គមគួរតែចាប់អារម្មណ៍ថាកុមារទាំងអស់គួរតែទទួលបាននៅប្រព័ន្ធអប់រំដែលមានគុណភាពនិងមានសុវត្ថិភាពហើយវាមិនមែនជាអ្វីដែលយើងពិបាកនឹងជឿទេ Inclusive education is necessary for inclusive societies, which are at the core of the Sustainable Development Agenda. ចាប្រព័ន្ធអប់រំដែលប្រកបដោយបរិយាបន្ននោះគឺមានសារៈសំខាន់ដើម្បីឆ្ពោះទៅរកសង្គមបរិយាបន្នហើយវាគឺជាស្នូលនៃរបៀបវារៈនៃការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាព You can see here that inclusive education again is being encouraged because it's necessary for inclusive societies. It affects everyone in the country, not just those children at school.
ចាម្ដងទៀតការអប់រំបរិយាបន្ននោះគាត់គឺជាសារៈសំខាន់សម្រាប់ទទួលបាននៅសង្គមបរិយាបន្ន At meeting SDG 4 and goals related to equitable access and achievement are critical to social progress and should be prioritized as part of a global consensus. ហើយការអប់រំបរិយាបន្ននោះគឺត្រូវបានជជែកនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំគោលដៅទី4នៃការអភិវឌ្ឍដែលមានប្រកបដោយចីរភាពនិងគោលដៅផ្សេងៗទៀតដែលទាក់ទងទៅនឹងការទទួលបាននូវសមភាពនិងការនិងសមត្ថភាពផ្សេងៗហើយវាគឺជាដំណាក់កាលសង្គមដែលមានសារៈសំខាន់មួយហើយយើងគួរតែផ្ដោតសំខាន់ទៅលើវាដោយសារតែវាគឺជាផ្នែកមួយនៃផ្នែកមួយដែលគេទទួលស្គាល់ជាលក្ខណៈសកល For me, the important part of that paragraph is critical to social progress. ចាពាក្យកន្លឹះនៅកន្លែងនេះគឺជាពាក្យដែលថាការអប់រំប្រកបដោយបរិយាបន្ននោះគឺជាដំណើរការសង្គមមួយ Particularly as Cambodia wants to be a middle-income country by 2030 and a high-income country by 2050. Education is critical to social progress. ចាជាការពិតណាស់ការអប់រំគឺជាកត្តាមួយដែលជំរុញឲ្យយើងទទួលបានការអភិវឌ្ឍផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចហើយសម្រេចបាននូវគោលដៅរបស់យើងនៅឆ្នាំ2030 So, those of you who were with me for our management of change unit will see this as familiar. I want to we've looked at barriers to inclusive education. And when you look at management of change, again, I'm trying to think of it to make it easy for Lang. Yeah, there are forces at play in progress. You have driving forces and restraining forces. ចានៅក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្ននោះគឺយើងមានកត្តាជំរុញសម្រាប់ការផ្លាស់ប្ដូរនិងកត្តាដកថយធ្វើឲ្យយើងដកថយចេញពីប្រព័ន្ធអប់រំបរិយាបន្ននោះ And when you look at the theory behind the management of change, you see Lewin has done a diagram on the forces of change. Again, it's a force field analysis of how you can implement change. ចានេះគឺជាទ្រឹស្ដីសម្រាប់ការគ្រប់គ្រងនៃការធ្វើការផ្លាស់ប្ដូររបស់Lenin force field analysis អញ្ចឹង I don't know if you can translate that into Khmer. គាត់និយាយថានេះគឺជាទ្រឹស្ដីសម្រាប់ការផ្លាស់ប្ដូរសម្រាប់ការគ្រប់គ្រងក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរឲ្យមានប្រព័ន្ធអប់រំដែលប្រកបដោយបរិយាបន្ន And when I looked at the continuum, you will see that I put Cambodia at number 9 in 9 years because I had looked at this diagram and I thought, yeah, I think Cambodia can get to number 9. គាត់ថាអំបញ្ញមិញយើងគាត់គិតថាកម្ពុជានឹងអាចទទួលបាន
នៅព័ន្ធអប់រំមួយដែលមាននៅក្នុងកម្រិតលេខ 9 ហើយដោយសារតែគាត់មើលតាមទ្រឹស្ដីមួយនេះហើយគាត់យល់ថាកម្ពុជានឹងអាចធ្វើបាន Because if we can build the forces for change, if we can make those forces strong enough, we can make change happen. ចាគាត់ថាបើសិនបើយើងជំរុញឲ្យខ្លាំងទៅលើការផ្លាស់ប្ដូរនោះយើងនឹងទទួលបានការផ្លាស់ប្ដូរតាមចិត្តរបស់យើង So I wanted to see who wants change, and I know the government wants change. ចាគាត់ថាតើនរណាគឺជាតើនរណាជាអ្នកត្រូវការធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទាំងនេះគាត់គិតថានោះគឺរដ្ឋាភិបាល I know Moyes wants change. ចាមួយទៀតនោះគឺក្រសួងអប់រំ I know development partners want change. Your UNICEF, your Asian Development Bank, your JICA, your KOICA, they all want change for the better. ចាមួយទៀតនោះគឺដៃគូអភិវឌ្ឍរបស់យើងដូចជា UNICEF ដូចជា KOICA ជាដើមពួកគាត់សិតតែត្រូវការការផ្លាស់ប្ដូរ And NGOs like VSO, who I work with, we want to see change for the better in your education system. ចាហើយអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលដូចជា VSO ជាដើមពួកយើងក៏សិតតែត្រូវការការផ្លាស់ប្ដូរដែរ Parents will want a better education for their children. They want change. ឪពុកម្ដាយដែលគាត់ទទួលបានការអប់រំខ្ពង់ខ្ពស់នោះក៏គាត់ត្រូវការការផ្លាស់ប្ដូរ Their children want change. All students want to go to a good school. They all want to learn well. That's the point of going to school. សិស្សក៏គាត់ត្រូវការការផ្លាស់ប្ដូរដោយសារតែគាត់ចង់បានការអប់រំដែលមានគុណភាពហើយគាត់ចង់ទៅសាលារៀនដែលមានស្តង់ដារ And teachers want to work in good schools. សម្រាប់គ្រូបង្រៀនវិញក៏គាត់ចង់ធ្វើការបង្រៀននៅក្នុងសាលារៀនដែលល្អដែរ And they want to see their children, their students succeed. ហើយពួកគាត់ក៏ចង់ឃើញសិស្សរបស់ពួកគាត់ក៏ដូចជាកូនរបស់ពួកគាត់ទទួលបានភាពជោគជ័យនៅថ្ងៃអនាគត So we have a lot of forces driving change. ចាយើងមានកត្តាជំរុញជាច្រើនដើម្បីជំរុញឲ្យមានភាពផ្លាស់ប្ដូរ So what are our restraining forces? What is holding us back? ប៉ុន្តែតើមានកត្តាអ្វីដែលរុញច្រានយើងចេញពីការផ្លាស់ប្ដូរទាំងនោះ Some school principals. ចាកត្តាដែលធ្វើឲ្យយើងថយឆ្ងាយពីការផ្លាស់ប្ដូរនោះគឺនាយកសាលាមួយចំនួន And I have met one personally when I visited schools in Kompong Tom. He said, "Why do I need to plan? I don't need to plan. What's it for?" So personal experience, some school principals don't want to change. តាមបទពិសោធន៍របស់គាត់ផ្ទាល់នោះគឺនៅពេលដែលគាត់ប្រមូលទិន្នន័យនៅក្នុងខេត្តកំពង់ធំនោះមានលោកនាយកសាលាម្នាក់គាត់សួរបកទៅកាន់លោកស្រីថាហេតុអ្វីបានគាត់ត្រូវធ្វើផែនការហើយគាត់មិនត្រូវហេតុអ្វីបានគាត់ត្រូវការធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរ Some teachers don't want to change. They still want to say, "Oh, it's Tuesday. We do page 15 in our book. And tomorrow we will do page 16, and on Thursday we will do page 17." Some teachers are afraid to change. It worries them too much. ចាសម្រាប់គ្រូបង្រៀនមួយចំនួនវិញក៏គាត់
មិនចង់បានការផ្លាស់ប្ដូរដែរដោយសារតែគាត់ចង់បង្រៀនតាមរយៈសៀវភៅហើយគាត់មិនចង់ចំណាយកម្លាំងច្រើនក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរ And maybe some Moyes officers don't want to change. And I'm talking about POE, DOE level, district level. We had one district in Kampong Tom where they kind of refused to do anything. And the director would not even meet with the POE officers. He was always too busy. ក៏ថាមានមន្ត្រីអប់រំមួយចំនួននោះក៏គាត់មិនចង់មានការផ្លាស់ប្ដូរដែរគាត់ឧទាហរណ៍ថាគាត់សម្ដៅទៅលើមន្ត្រីអប់រំខេត្តក៏ដូចជាមន្ត្រីអប់រំការអប់រំថ្នាក់ក្រុងស្រុកនិងខេត្តក្រុងស្រុកនិងខណ្ឌ But as you can see, the driving forces to me look much stronger than the restraining forces. So I think if everyone works hard, then by 2030, we can be at number 9 on the inclusive education continuum. ប៉ុន្តែទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏គាត់គិតថាកត្តាដែលរុញច្រានឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរនោះគឺធំជាងកត្តាដែលធ្វើឲ្យយើងដែលរុញច្រានយើងចេញពីការផ្លាស់ប្ដូរហើយគាត់ជឿថាយើងនឹងអាចធ្វើវាបាននៅរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំទៀតដើម្បីសម្រេចបានគោលដៅឆ្នាំ2030 But we also all understand that change across all levels of the education sector is never going to be simple. តែយើងទទួលស្គាល់ថាការផ្លាស់ប្ដូរគ្រប់កម្រិតប្រព័ន្ធអប់រំវាមិនមែនជាការងារស្រួលឡើយ So again, based on what some people said yesterday and the day before, I have written some questions and I have put my own answers. I have used this slide in another training session with the Department of Planning. I changed the questions slightly. So what will happen if planning does not include issues on social exclusion? And you can ask that question, Lang, it's written there. ចាគាត់សួរថាតើមានអ្វីកើតឡើងប្រសិនបើការធ្វើផែនការនោះមិនបានបញ្ចូលនៅបញ្ហាការផាត់ចេញពីសង្គម We agreed. ចាចម្លើយនោះគឺយើងបាននិយាយគ្នារួចហើយគឺมันមានអ្វីផ្លាស់ប្ដូរឡើយ What will happen if teachers say it's too hard to teach in diverse classes? ចាតើមានអ្វីកើតឡើងប្រសិនបើគ្រូបង្រៀនគាត់និយាយថាវាគឺជារឿងពិបាកណាស់ក្នុងការបង្រៀនសិស្សដែលក្នុងការបង្រៀនសិស្សឬមួយក៏ថ្នាក់រៀនដែលមានភាពចម្រុះ Nothing will change. ចាចម្លើយនោះគឺគ្មានអ្វីនឹងត្រូវបានផ្លាស់ប្ដូរឡើយ What will happen if Cambodia does not achieve SDG 4? គាត់ថាតើមានអ្វីកើតឡើងប្រសិនបើកម្ពុជាមិនអាចសម្រេចបាននៅគោលដៅទី4នៃការពិវត្តប្រកបដោយចីរភាព Nothing will change. ចាមិនមានអ្វីផ្លាស់ប្ដូរឡើយ Why does it matter if nothing changes? ប៉ុន្តែសំណួរចោទសួរវិញថាហេតុអ្វីបានជាវាជាបញ្ហាឬមួយក៏វាមានសារៈសំខាន់ម្ល៉េះបើសិនបើមិនមានអ្វីធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរនោះ Because I think children deserve better.
they deserve an education system which gives them decent opportunities in life. ចាអ្នកស្រីគាត់យល់ដោយសារតែគាត់យល់ថាកុមារកម្ពុជាគាត់គួរតែទទួលបាននៅប្រព័ន្ធអប់រំដែលមានគុណភាពហើយនឹងការសិក្សាដែលមានគុណភាពផងដែរ Okay, I noticed that Sopana has got his hand up. Did you want to say something about what you've just seen? Or have you accidentally put your hand up? Okay, Barbara, I want to ask some question regarding to question that you proposed and given the answer. So at this point, it is very important to check whether what the question have mentioned and asked to the right people, especially for the planner for question number 1. That you ask what will happen if planning does not include issue in the social inclusion. Yeah. Actually, we have a lot of action plan that include. However, we accidentally we don't cover all aspect or area of social inclusion. That's why maybe I think this point. The planner they know, but they just forget some aspect or area of inclusion. I'm talking about my experience in Kampong Tom, where a lot of the DOEs would copy paste their plans from one year to the next. 70% of the schools in a certain district, we were told, copy each other's plans every year. This is not a secret out in the districts. This is something that has been going on for many years. But it means that they are not getting social exclusion issues on their plan, because if you copy it, either your own plan from one year to the next, your AOP, or the schools got very clever and they started copying each other's, so they weren't submitting the same plan every year. They got very good at that, according to their DOE. And it means that they're not looking at their social exclusion issues. They're just giving a plan to the POE. And then the POE is happy because they have the plan. But when I asked my POE colleague what happens when you get a plan that you know is copied, he said nothing happens. And this has been going on for a number of years. And this is why nothing has changed, because you cannot copy someone's plan and think that it will address your problems in your district, in your school. You have to do your own planning. You have to do your SIGA. You have to do your research, or these things will just carry on year. And this is what I learned in Kampong Tom for a year, that planning at the subnational level in some areas is very, very poor due to copy pasting. In some districts, it's excellent. It's very, very good. But if you want to achieve high quality planning, you have to address the issues of copy pasting. And this is what I was working on with the Department of Planning. I hope that responds to your comment. Okay, thank you. Lang bọc hệ chú rồi gom sợ đọc món. Yes, don't ask me Lang, that's too much for you. Okay, I can synthesize your answer. Maybe Sapana can translate this one. Translate and explain what I asked. មិញខ្ញុំសួរតាក់ទងរឿងថាចេះគាត់ដោយសារតែមានសំណួររបស់គាត់ហ្នឹងឃើញមានចម្លើយមកថា nothing will change តែអត់មានអីការផ្លាស់ប្ដូរណាអញ្ចឹងអ្វីដែល
គោលដៅរបស់គាត់ថាបើសិនបើយើងចង់សម្រេច SDG អីហ្នឹងគឺលុះត្រាតែវាមានការផ្លាស់ប្ដូរបែបវិជ្ជមានអីចឹងសំណួរដែលខ្ញុំសួរមកហ្នឹងគឺតាក់ទងរឿងថាការធ្វើផែនការហ្នឹងបើសិនជាយើងអត់បានបញ្ចូលរឿង social inclusion ហ្នឹងតើយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងចម្លើយហ្នឹងគឺអត់មានស្អីប្រែប្រួលទាំងអស់ហើយមានសំណួរតទៀតដូចថាបើសិនជាគ្រូគាត់ថាគាត់ពិបាកគាត់ហត់នឿយអីចឹងនៅក្នុងថ្នាក់រៀនអីចឹងគាត់ក្នុងការរៀបចំថ្នាក់រៀនការគ្រប់គ្រងថ្នាក់រៀនអញ្ចឹងគាត់លូថាហត់អីអញ្ចឹងណាតើមានអីប្រែប្រួលអត់អញ្ចឹងអត់មានអីប្រែប្រួលអីអញ្ចឹងគុណភាពអប់រំក៏នៅតែប្រឈមដែរអញ្ចឹងនេះគ្រាន់តែពីឧទាហរណ៍ដែលខ្ញុំបកប្រែទេហើយប្រសិនបើយើងមើលទស្សនវិជ្ជានេះសំណួរគាត់ក៏សួរហ្នឹងមានន័យថាគាត់ចង់បដោតទៅលើបទពិសោធន៍ដែលគាត់បានចុះទៅខាងមន្ទីរក៏ដូចជាការិយាល័យអប់រំស្រុកណាអញ្ចឹងការធ្វើផែនការមួយចំនួនហ្នឹងគឺ copy paste ពីឆ្នាំមុនកន្លងមកអញ្ចឹងបានខ្ញុំចង់ raise issue ថាការធ្វើផែនការធម្មតាគឺយើងត្រូវមើលពីអត្ថប្រយោជន៍ផ្សេងបាទសាលារៀនយើងមានផែនការវត្តសាលារៀនអីអញ្ចឹងណាបាទហើយបើសិនបើតាក់ទងទៅនឹងការបញ្ហានៃការអប់រំការផាត់ចេញពីសង្គមនេះគឺយើងមានគិតគូរមួយចំនួនដែរបាទទៅលើទស្សនវិជ្ជាដូចជាកុមារក្រីក្របាទកន្លងមកណាបាទខ្ញុំបកស្រាយបន្ថែមឯងកុមារក្រីក្រហើយកុមារដែលបោះបង់ការសិក្សាហ្នឹងក៏យើងមានជាផែនការមួយចំនួនដែរគាត់ថាវាមិនតាក់ទងរឿងsocial inclusion ជា cover គ្រប់រឿងទាំងអស់ហើយអញ្ចឹងការរៀបចំផែនការវាតែងតែមានអ្វីដែលប្រែប្រួលអញ្ចឹងគាត់ឃើញថាមានមន្ទីរមានការិយាល័យអប់រំស្រុកមួយចំនួនគាត់ធ្វើ AOP អញ្ចឹងទៅគឺគាត់ copy paste ចន្លងតពីឆ្នាំមុនណាអញ្ចឹងដែលចម្លើយរបស់គាត់ឃើញថាអត់មានប្រែប្រួលបាទសូមបកស្រាយជូនប៉ុណ្ណេះបាទជើញតទៀតcan continue your presentation. Thank you very much. Yeah, I say this was personal experience. You know, I would go out, we would visit the districts, we would visit the schools, and I got my colleague to translate. And there's a lot of interesting and strange stuff happening down at district and school level. Okay, Lang, you do not have to translate that, right? So, moving on. Yeah, nothing will change. Now, some people say, oh, it doesn't matter. We're okay. Doesn't matter if nothing changes. I think it does matter if nothing changes. ចំពោះបុគ្គលមួយចំនួនគាត់គិតថាมันជាបញ្ហាអីទេបើសិនបើយើងមិនមានការផ្លាស់ប្ដូរអ្វីនោះប៉ុន្តែចំពោះគាត់គិតថាវាជាបញ្ហា Right, now I have written my own definition. We have had the UNESCO definition. We have had the Moyes definition of inclusive education. I wrote my own. យើងមាននិយមន័យនៃការអប់រំបរិយាបន្នជាច្រើនដែលបង្កើតឡើងដោយក្រសួងអប់រំយើងឬមួយក៏ស្ថាប័នផ្សេងប៉ុន្តែគាត់សរសេរនិយមន័យផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់ So I have written inclusive education means all children are included in the education system. Their needs are addressed by well-trained and committed teachers, and all children complete their basic education in welcoming environments which embrace diversity. និយមន័យរបស់គាត់នោះគឺការអប់រំបរិយាបន្នមានន័យថាកុមារទាំងអស់គឺត្រូវបានគេបញ្ចូលនៅក្នុងប្រព័ន្ធអប់រំហើយពួកតម្រូវការរបស់ពួកគាត់ត្រូវបានគេដោះស្រាយឬមួយក៏ត្រូវបានយកចិត្តទុកដាក់ដោយគ្រូដែលមានឆន្ទៈនិងគ្រូដែលមានគរុកោសល្យខ្ពស់ហើយកុមារទាំងអស់គាត់អាចបញ្ចប់ការសិក្សាមូលដ្ឋានរបស់ពួកគាត់ហើយ
ទទួលយកនៅភាពចម្រុះនៅក្នុងសហគមន៍ Okay, and that might not cover everything, but I think it is a simple and easy to understand definition. It works for me. គាត់ថានិយមន័យនេះវាមិនផ្ដោតបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយទេប៉ុន្តែសម្រាប់គាត់គឺគាត់គិតថាវាងាយនឹងយល់ហើយវាអាចប្រើប្រាស់បាន So we have come to the end of my slides, but we are now in the question and discussion time, and I've just written down a question that I thought was worth discussing, but maybe you have other comments on anything that you have heard this morning. If you don't want to unmute and discuss, then please put it in the chat box and I will translate it. We will have a break in 10 minutes anyway, and then just come back for concluding thoughts. So why is it so important that Cambodia achieves SDG 4, which is to ensure inclusive and equitable education for all, and something about lifelong learners. So why is it so important that Cambodia achieves that? ចាគាត់ថាយើងគាត់បានបញ្ចប់បទបង្ហាញរបស់គាត់ហើយឥឡូវគាត់ចូលមកដល់វគ្គវិភាសាហើយគាត់គិតថាបើសិនបើមានលោកគ្រូអ្នកគ្រូណាដែលមិនចង់និយាយជាសាធារណៈទេអាចសរសេរនៅក្នុងប្រអប់សារបានហើយគាត់នឹងអាននៅពេលដែលយើងសម្រាប់នៅក្នុងរយៈពេល10នាទីទៀតអញ្ចឹងសំណួររបស់គាត់ថាតើហេតុអ្វីបានជាវាមានសម្រាប់ហេតុអ្វីបានជាមានហេតុអ្វីបានជាការដាក់ការទទួលបានការបំពេញគោលដៅរបស់ការបំពេញគោលដៅទី4នៃការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាពសម្រាប់របស់នៃកម្ម Sorry, You're doing fine, like, don't worry. Can I have គាត់សួរហេតុអ្វីបានជាវាមានសារៈសំខាន់ម្ល៉េះសម្រាប់កម្ពុជាដើម្បីបំពេញឬមួយសម្រេចឲ្យបាននៅគោលដៅនៃការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាព So do we have any responses? Let's say we have about 10 minutes before our break. Would anyone like to add anything about why it's so important? ចាតែមានអ្នកគ្រូឬមួយក៏លោកគ្រូណាដែលគាត់អាចចង់ចូលរួមទេអាចចូលរួមបាន ចាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងការឆ្លើយសំណួរដែលខាងលោកស្រីបណ្ឌិតគាត់បានដាក់ជូនថាតើហេតុអ្វីបានជាវាមានសារៈសំខាន់ដែលកម្ពុជាយើងដើម្បីសម្រេចនៅគោលដៅប្រកបដោយចីរភាពនៅចំណុចទី 4 ចាអញ្ចឹងសូមលោកគ្រូបើមានជាយោបល់ឬក៏ជាមតិណាមួយដែលអាចចូលរួមបានចាសូមក្រុមអញ្ជើញឬក៏អាចផ្ញើជាមតិយោបល់របស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចូលនៅក្នុងប្រអប់សារចា No, it normally takes a few minutes and then people start talking. Have we got anyone here today who was talking yesterday? Dr. Satsang. We have Sophia. We have, who are the others? Monid. These were people that engaged on Monday and Tuesday. Do we have them today? Would they like to say something? Please unmute and share. Maybe you're all too tired after 2 days of workshop. Good. We have Sophia again. Thank you.
You're very consistent. You always have something interesting to say. Please go ahead, Sophia. ចាជំរាបសួរសម្រាប់គំនិតតខ្លួនខ្ញុំគិតថាវាសំខាន់ណាស់សម្រាប់កម្ពុជាហ្នឹងដើម្បីសម្រេចគោលដៅ SDG 4 ហ្នឹងហើយក្នុង SDG 4 ហ្នឹងក៏មានអប់រំមួយដែរហើយអប់រំហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់វាជួយទៅដល់ការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចជាតិណាចាមួយទៀតចក្ខុវិស័យរបស់រដ្ឋាភិបាលហ្នឹងគាត់ចង់ប្រែក្លាយប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងជាប្រទេសអភិវឌ្ឍមធ្យមនៅឆ្នាំ2030អញ្ចឹងដើម្បីសម្រេចបានហ្នឹងគឺត្រូវតែផ្ដោតទៅលើការអប់រំអានេះខ្ញុំលើកតែក្នុងការងារអប់រំឯងព្រោះខ្ញុំធ្វើការក្នុងការងារអប់រំអញ្ចឹងណាហើយយើងសម្រេចបានដល់សេដ្ឋកិច្ចប្រទេសអភិវឌ្ឍនៅ2050ហ្នឹងក៏ត្រូវតែអភិវឌ្ឍទៅលើវិស័យអប់រំដែរចាអាហ្នឹងជាការចូលរួមរបស់ខ្ញុំមិនដឹងថាគំនិតយោបល់វាដូចអ្វីដែរអ្នកគ្រូចង់បានឬក៏ឆ្លើយតបនឹងសំណួរអត់ទេចាអរគុណចាអរគុណអ្នកគ្រូ she say that it is important for Cambodia to achieve SDG 4 because SDG 4 actually focus on education, and it is our policy and our vision and mission that we want to achieve the middle income country by 2030. Yeah. And it is very important for us to focus on education so that we can achieve this goal by 2030. Yes, excellent response. Thank you, Sophia. Yeah. Else we will just continue the cycle of poverty, disadvantage, people in low-skilled jobs. The only way to improve that situation is through education. ចាគាត់យល់ស្របនឹងអ្វីដែលអ្នកគ្រូបានមានប្រសាសន៍ហើយគាត់គិតថាវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាចំពោះមុខតាមរយៈការប្រព័ន្ធអប់រំ Any other comments? Any other questions, or anyone like to share their thoughts, their opinions? តាមមានមតិយោបល់ពីលោកគ្រូអ្នកគ្រូផ្សេងទេ Someone's put something in the chat box, but I can't hear the chat box. We need one or two more comments. គាត់ថាគាត់ឃើញមានមតិចេញពីប្រអប់សារប៉ុន្តែគាត់ចង់លើលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិយាយជាសាធារណៈ Well, if we're not getting any more, please feel free to put more in. I know we will take a break and then we will come back for discussion. So please feel free to have a little think and come back, and if you want to share then we can come back. For me, that is let me just, that is my last slide. I have finished showing you things today, but after the break we will come back and we can share our opinions and thoughts on what we've learned. Yeah, គាត់ថាសូមលោកគ្រូអ្នកគ្រូបន្តសរសេរមតិនៅក្នុងប្រអប់សារហើយគាត់នឹងអាននៅពេលដែលយើងសម្រាប់ក្នុងពេលបន្តិចតិចនេះបន្តិចតិចនេះ It's all right, like it's really, it's an amazing experience for you to be doing this in front of all these people, and suddenly I am saying things you have not prepared for, and I am using language that you are doing amazing. I could not do this, so I think you're doing a great job. Don't worry. But anyway, let's take a break and come back at 10:30, and then we can have concluding thoughts. So over to you, Linda.
Yes, thank you so much, Dr. Barbara, for your presentation for this first session in this morning. ចាចឹងសូមអរគុណស្រីបណ្ឌិត Barbara ដែលបានធ្វើបទបង្ហាញសម្រាប់សកម្មភាពទី1នៅក្នុងសិក្ខាសាលាបណ្តុះបណ្តាលនេះព្រឹកនេះចាអញ្ចឹងក៏សូមអនុញ្ញាតក្រុមជើញលោកគ្រូអ្នកគ្រូចាសមាជិកនៅក្នុងកម្មវិធីសិក្ខាសាលានេះសម្រាប់រយៈពេល10នាទីហើយយើងនឹងជួបគ្នាម្ដងទៀតនៅវេលាម៉ោង 10:30 នាទីចាសូមក្រុមជើញសម្រាប់ចាហើយជ្រាបក្នុងឱកាសនេះផងដែរចំពោះលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលមិនទាន់បានបំពេញឬក៏ចុះវត្តមាននៅតាមរយៈដំណភ្ជាប់ដែលនេះខ្ញុំបានដាក់ជូនក៏សូមក្រុមជើញចុះវត្តមាននេះឲ្យបានគ្រប់គ្នាផងដែរចាសូមអរគុណ